Good morning jotono no. Kaisa haino hai lamsogo tini ani tei kaisa kwtal vlog o. Tabuk hinkhe ang para o no musli kisa nahana hinwi thang tongo do. Musli kita iko o jaga o se nahanai rubber tera o se. Nok rok kisa lepana nango ta, nok rok sitra bai suka hinkhe ba watwi ni. Bono nok rok lepana bagwi musli kisa naigina phunai. Maba mama. Mui rok ni so songjak phungni mai rok hinkhe. Muya phaijak, ani husband phaijak, ang hinkhe khuk ekoni khe phaijak ta, hinkhe box eko tabuk muski twlang ya kwnwi mai mui songwi ni. Nok rok lepaya khe wngya, lepana nangnai jat nok. Abo khe no muski rutuk rutuk ma lepa ta. Iko muski twi phikha. Chini para bolong hai wngya da. Chini para hinkhe side o simi se para do, tei ek side o hinkhe para kwrwi. Ek side digi mang para ta, side di lama wngwi. Tei ek side digi o hinkhe bolong hai khe nukjago ta. Para bo kesen chini oro hinkhe tei para bo kom. Aboni bagwi no. Hilik se tongkha. Guriwi phaijago ang ayang twi hinkhe nokbar bara thana kwlai. Watwi ma watwi ma wngwi nok rok lepaya baluk suka hinkhe. Sitra suka. Aboni tini hai lepaya risiwana kisa hinang tei. Tabuk khe nogo sokpaiya ang. Muya khuklango hin sai ribai ko. Hwnkhe abono kisa box rigna hin nai tongo ta. Mai hinkhe tabuk box tangya ko. Bisi manliya muya. Chwng chadrok, kun rokom chadrok na ta has kwbang manliya. Hwnkhe abo bolong hokjak diba walwng. Walwng hokjak, walwng tanjak ta rubber bagan khaini bagwi, aboni bagwino. Eko takle bisa bara ma chaliya, abo takle bisa joto khe kusuno charikha. Khali rok hinkhe mas ma chaglakha. Kakamuk bai songnai hinwi tini khai jora chaliya, kakamuk tongphuru hinkhe muya kwrwi, muya tongphuru hinkhe kakamuk kwrwi tei mang mang tini khai jora chalaikha. Tini hinkhe khunjur phuibo tongo do, tini hinkhe borok tinta no jora chalaikha, tini hinkhe khunjur phuirwi chasinai muya bai kakamuk ang doro. Berama hinkhe ang swkang bai no rugri rikha do, mui box se sini no berama to rugri mang mari bo berama busu wngbo belai hinwi. Muya bo box rikha tabuk hinkhe. Mai hinkhe to bohojak ko berama mungno khe mai bohojak. Yango hinkhe iko. Wakni bagwi bo khe miya horo ruk kwlangmani. Tok bukur. Iko. Kakamuk tongo do ang lila riliya. Kakamuk bai. Iko kakamuk tongo abo hinkhe. Kamuk bai tei chwng khe sikamuk se hino hinkhe. Iko sikon jat tongo, kotor jat tongo ta. Hinkhe kamuk simi se rinai. Kakamuk riya, kamuk simi rinai tei iko bono simi rinai. Kamuk bai simi song chaya. Ei kamuk ang bwkra rok khibwi khitang rok raisi bai gana kutung hwnkhe. Moso hul sigra na khuta bo hwnkhe muiyo rinani moso hulai. Moso belai twi sirinai iko. Chini oro nini obo buphang khangmani ta. Kutung kutung thaiching no khakna hawa bo. Bo khaklang kha ta hwnkhe. Sorgo mangno huljago hwnkhe sorgo rogo hulai kita bo khum komno wngkhuna hai ma tongo. Tok laio ta bising kha tok mani aram nangjakya. Uri jago ta moso bwchwlwi aboni bagwino ang tok ya sorgo no huljago ta. Mui kisa. Hwnkhe moso belati. Haiphano moso kisa yoksa muya o hwnkhe gori sisi ka kusu. Obo nana tharuk rohormani do ani nana. Ta ani husband ni bini nana ta. Bo je rohorma atal tal tharuk bo kono bara khaijak ya. Kotorma. Hulbai kya hwnkhe tabuk ri ri gina ta. Berama iko bwtwi ran thaka. Tabuk khe berama ri tongo ta. Somkhe ri si je. Tabuk hinkhe mui to boksa rikha do, hinkhe kakamuk rok to riya kho, hinkhe mai bo boksa rijak no. Mui boksa tei waga de kisa rigana kho hinwi ang bo saimaliya sanmani. Norok khna horsi to khna yango. Background no khorang wakni. Bini khaijak mana mani se. Kwchang khe mwnam thang ta salsa rok khe. Abo hwn tei tangmani ya, yak bai. Yak bai hai kak yang thang. Lukhlai rinai, aro thangwi aro bini chajaknai manwi tongo. chogwi tongkha. Tongdi, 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 tongdi. Nukhung nok bai sidra suka. Saka. Noba tok se batharo tok. To nukya ho swkango bini oro o ada chana bagwi tok rok phaiya di baba gadari ma jaga rogo hinkhe tok bwsa gwnang phaikha ta abo se je refill khamani tok bwsano sira bwthar si kama nugwi si tangwi pung hinwi abo se bwswk bai. Riphiruk suka, riphiruk suka, riphiruk suka. Hingke phainani phiba sira toksa bisime, bisime tongkha ta, moto kisa kuchuk khaijak tei yang rogo jal dumjak ayang bolong oro takhum muthu to ma sungwi ko hingke ayang bolong ro hapta hapta hum kwbang hinwi ko tei jal dum dibai kha. Hingke tok bisime, bisime tongkha ta yang kuchuk twi. Bwswk khe riphiruk thus thikhe ma ang phai nukhlai nukphai hingke. Ebono watha rogo rasa saisi maliya. Tini khe to kam pailaiya nongnai. Eko bono bo tabuk khe tok hamya jar khe gor khe chwng rima tonsu. Tok haba wathar phano chawana hinwi. Hingke ani mai tei ko mani thaka mai khe songma ba. Mai bok sabai. College khuluma ma hintai ko. Yango hingke komol ta komol se ko. Ta komol ri na. Muya mui hingke kisa kwbang khe kwbang somoi hingke songya hingke thokya hingke. Ani mui muna mene jakya. Hingke amani risinai to. Awan tani khunjang tongo. Awan hingke aswk kono khe chaya do, kisa halka mane tam hinai kisa wngkha khansa ta normal khai. Abo tabuk kisa mui thana kha kisa test bagwi reng lak diba aswk khe chajago ta. Khunjur pui hinai tei siriya ko yang khunjur pui tongo iko. Hingke iko mui bo kutuk tong haba khunjur pui ri sinai kya. Khunjur pui ri ba kanai kisa kutuk ri khunjur pui mojiri kari sinai kya. Asol chini bukung bara rok chamung ri bana muya muya kito chini borok hamjak kre. Khunjur pui riwi kaka muk riwi muya khe joto borok no hamjak na haima tongo ta. Khunjur pui moji kaham kari sinai. Ehe, khunjur pui rok moji bai khe tabuk khe mui kari sinai khe. Hingke dolok tini dang sai de norokno. Nok rok le phanani hinai, hingke nok rok jari ribai khe dui ko tabuk, mai rok chabai bai phungni hingke. Nok le phana simi tong suta, nok jari marok tang nokno video rok khai phunukliya, pailiya pailiya ang video rok khai tei bele hinai. Teisa nokni background no ang norokno phunukna muchung do, mane belai wngkha hinai kya, khe aboni bagwi no. Tabuk hingke mela rukjak, atwi twi ang mela rok ruk rimani ta. To ang gas no ruk ri khai ko. Kisa tei kutuk kutuk jora bahanai, oro 2 kg ni mela wngnai, wak no charwnai hinwi ruk rimani ta. Nokhanti rok jotono jari bai ko bai. Tabuk hingke le pai sigra na ko ta. Satung khe to belai thukha, video khai phano ang camera nujak tong nujak tong sai maliya. Satung ni bagwi ta. Tabon sitra. O jaga o no hai. Yango hingke ikan muski guna hani. Ha, sapi gana kota bukhai. Ayango khwra khwna norok saimanya. Buphang ralaio machine bai. Muski. Tabuk ni nogo to nok rok malai phano khub kom no wngkha na. Haiphano ani khe yakak yako. Ba tok se bwskango phai phai yakak. Yakak yako muski bai nok le panani. Bo jora o bo yakak no saima nangliya ta. Muski bai nok le panani bo jora o bo yakak no. Iko, sapai bai kha tabuk hwnkhe. Lepha sinai jo hwnkhe. Lepha bai norok bai tisa malai sinai, lepha marok ang tei phunukliya, mane lama somoi wngwi tongkha, hwnkhe ang ayang dibor noksini kamrok paimani eta. Lengkha dolok nok lepe pekhe do. Hwnkhe tabuk khe wak tukurina bagwi phaijak ang ebo jaga o. Bo khe ada se sanai pung tongkhe teibo ada sana mungjak ya. Yang ang khe kamsi pailaiya kho. Nok romo wak nok subaiya khai tei wak ada rok riliya hin tong ta. Lengu lengu. Mok twi phani masa mok twi ya. Khi le tapa tong soi kaya sitra suka 4 din. Wngkha. Khlai jak ya, tabuk bo tei bwswk harno ba. Khadek, engo khi tongo, khadek. Baba bo khi no solai na wana kha. Khangkai bo han. Khi ma mani, khi ma mani, chao khiu, chao khiu. Hebi. Yang lai bwtwi bo no tang no. Tobo wathar sa o. Kok rok khe saimaliya, wathar sa kha. Tobo bes bo tongo, bo sa bes da talang saimaliya, tok hwnkhe daily kwmai tongo. Miya bo kwma o, swkang bo kwma o. Sola sibai gana ko hwnkhe camera khaite twi ya beng bo. Hwnkhe dolo ang to dibo rok mai rok chajakya mano bisi, hwnkhe tini hwnkhe chaini hasinani hinwi khe chaiko. Kamuk, kamuk bai muya songla hwnkhe mai kisa okhuri kota dibon jora o phano hwnkhe iko. Muya bai kamuk songla gidi ba hwnkhe moso belai tini warsana hinwi hwnkhe tei mo hwnkhe banta muya songkha hwnkhe sob somoi ni banta obo hwnkhe warsa hwnkhe thokjago hinwi obo hwnkhe chao ta. Mai hwnkhe iko. Diborogo mai chajakya mano hwnkhe tini hwnkhe chaini hasuan hinwi phungo kam khaimani bo kisa lengkha bwla. Mai chabai kam khaimani hwnkhe. Banta bai maya tei warsa hwnkhe kothok masa uta. Hwnkhe belai tei kwrak manjakha. Mui simi kwbangma ekdom. Kamuk mangsi do, si kamuk bo tongo. Bini kamuk mangsi khe ta. Kamuk bai chana hinsa wngkha ba. Mui ekdom norom khe mungkha thoksuka. Mui bwta. Amse dibor bwla, phungo mai sukmani khe mai mui kwchang kha ta. Phungo khe kutung kutung sakha, tabuk dibor hwnkhe thanda kha ta. Tini nan vlog, tini bai kaisa sok tong tong sinai dolok. Khe tei kaisa vlog o mal bai sinai norok bai. Manwi chakha hwnkhe ang tei baksa tong manjakya. Sai mung tong muchung kok sakha khe disturb jago ta. Hwnkhe se sabai khe ko.